Arakan की धरती अल्लाह की अमानत है। अबू अमर जुनूनी है हमारा रास्ता। Añí live or mazé aiccí de aijja. Yián óilde, Céri farar mazé zekkán niki hádesa óiye, yián aijjar hádesa no. Yián añárar goltir zoriya aijja ói faijje de. Yián añárar goltir zoriya ói faijje de. Yián hoddúr sóhi añí no zani, walakin añí zeddúr taftic goríyore, yián loiyore faiyí, yián óilde uggúa mujahid báiyoré har hátor mazé Mog bagi terrorist e ókkolor hátor mazé tuli diye. Yián gom gore hótornak hotá. Hádisor mazé asé de, المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يسلمه. Musolman arek musolmanor bái, íba ar musolman báiyoré musolman báiye zulum gorí no fare, ar kaferor hátor mazé tuli di no fare. Tuñí 1000 zon mori zaigói faribó de, ekzonoré basaibólla. Tarfore edda ekzon íbaré honó hékmot, honó giya ejazot no dibó de ki, Kuran hádise de ejazot no dibó. Honó hékmot odda, hékmotan, mani 10 zon basaibólla hoi ekzon giya, hékmotan odda ejazot nai. Uggúa am manúic, mujahid to íba dhoóñr uggúa azim cóksiyot. Mujahid mani óilde, bái, tuáñr dhikká foñsa manúic 1000 mori zagói. Ekzon mujahid basa foribó. Kiyólla? Ekzon mujahid íba basé de óile tuáñr hurriya azadir kúab deki faribá de. Ar noóile no faribá. Azadir kúab wokto yiánor mazé deki faribá de. Zeéñtte mujahid baki tákibo. Ibne Taimiyar ekkán hotá asé de, zeéñtte ekkán zagar mazé hánar rak bonibó, te hána asé de dua gorí. Am manúic beggún búka, mujahid ókkol búka. Tui hána iín haré diba? Añí hoiyúm de gura fuain cén basibólla gura fuain. La, Ibne Taimiya hoódde no. Mujahid ókkoloré diba de. Yiánor wojó óilde ítara baki táke de óile Islam baki tákibo de. Manúic ónor zanor hefazot tákibo de. Zeçé mujahid ókkol búka tákibo, ar oinno manúic háiyoré fet bóraibó. Zaga yiánor mazé Islamor hefazot nai, manúic zennún búka asé, giya zinda asé, manúic iín hoddin fore mori zaibó goi. Ítara manúic háisiyote basi no táibo. Ítara manúicor rup loiyóre omanúic háisiyote duniyait basi táka foribó ítarattún. Ótolla endilla mujahidor ekkán morjada Allar hañsé, din Islamor mazé mujahidor morjada eto boro. Te keén goríyore mujahid uggúa báiyoré, íba ze gurufore ók, honó hálotor mazé uggúa musolmanoré kaferor hátot tuli diya no za. Onoráre añí 1994 mazé Moulana Siddik sáb, golti añárattú yiántu óiye de. Góra Harir mazé zekkán niki hádesa góthail, 1994 mazé, zeéñtte RSO báiyaindor, RSOr mujahidin ókkol, añárar báiyain ókkol, zeéñtte Arkanor mazé góllil, wokto yiánor mazé, Damic, Rahmatullah namor uggúa Damic, aijjó kemfor mazé asé bóle. Cóitan. Hádesa hoddúr hondilla hoói no fari. Íte aijjó keéngorí basi asé hoói no fari. Mujahidin ókkoloré kiyór mazé ki gorí diyé? Kafer ókkol, military ókkolor hawala gorí diyé. Añára zodi wokto yiánor mazé matá fáçe fan fan giya mejjing furaiyóre zodi giya maittam, matár mazé guli maittam buliyóre, koumolla buliyóre ibrot banai rakítam buliyóre, aijja hádesa yián abar no ói no óito. Musolman uggúa báiyoré mujahidoré gosái dibar age hotá yián ekbar óile báfito. Endilla manúic iínoré hanor dhákottu guli mari mari agottú hanná fán gorí fela foribó. Yárfore zaiyóre aste aste hát, théng, beggín aste aste haçi haçiyóre ki gorá foribó iínoré? Iínor cásti óilde ahéri dorojar cásti ówa foribó. Endilla tarikor mazé endilla ham ar honókiye gorí no fare fán. Keén hoiyóre tuñí begairot uggúa musolman báiyoré ar zonor hátor mazé, kafer ókkolor hátor mazé tuli, manúic íbaré hondilla toziya di maribó fán lager. Ar manúic íbar dara hodún mujahidor nuksan goríbar giya asé, hodún rastat giya goríbo, yárfore zeir hodún manúic asé, ítarar ahéri dorojar zulum goríyore ítarar ki goríbo, hotá bair goríbo. Hodún mujahidin ókkolore tuñí giyar mazé félai diyo, hóufor mazé félai di félaiyó. Tuñí mari félaita, yián dhoóñr hotá no accíl, bout zon mari no félain né, atarafot mazé. Tuñí ekkán kufuri goittá dóri. Mogor hátot mazé kiyólla tuli diyó? Tuáñra endilla gada, 1000 mori zailé de ekzon mujahidore honódin ki gorá no za, kafer ókkolor hátot mazé háwala gorá no za. Añí tuáñre ekkán góthona monot gorái di. Mulla Muhammad Umar, zeéñtte Afganore Soviet Union, yáni Raciyattún zeéñtte ki ókkole, Afgani ókkole Raciyare hótom gorí, Raciyare duñrai Afganistanottún giya goijjíl, Talibanor hókumot banail. Talibanor hókumot ibár age ar ki accíl? Arekbar hókumot accíl, Imara banail Afganistanore. Te wokto yíanor mazé Usama bin Laden, iín bout lamba mosala, Amerikar sail loiyóre Bin Basor diyóre fotuwa lamaiyé, Bin Basor di fotuwa lamaiyé de fotuwa yíanor diyóre, yíanor zoriya, yar fore Saudi Arobottú Usama bin Ladene Saudi Arobor giya loiyóre kiyór mazé aiccé? Afganistanor mazé boido babe, mani, ejazot loiyóre hókumotor Raciyar hélaf ki goríbolla? Zuddó goríbolla kiyór mazé accíl? Afganistanor mazé accíl. Tóile Raciyar hélaf zuddó goijjé baade 4 bosór foijjonto eçé Talibanor hókumot soillé, yar fore zaiyóre Al Kaida banaiyé, Usama bin Laden eçé tákiyóre bout 1994 mazé né ki, giya 84 mazé né ki hotór mazé Al Kaida banaiyé. En ten goríyóre ibá yían mazé ki goijjíl? Mujahid ókkol toiyar goijjíl. Tóile iín ítarar tarík óriya. Añár zana mote Usama bin Laden to ekzon beci ekzon boro mujahid accíl. Te e mujahid ibár 9/11, 2011 mazé, zibá niki Amerikar Twin Tower mazé hamla óiye, yíanore bahana banai Usama bin Ladenore haré gosái dibolla hoiyé, Amerikare gosái dibolla hoiyé. Amerikaye haré hoiyé de, Usama bin Ladenore gosái dibolla Mulla Muhammad Umarore hoiyé de. Mulla Muhammad Umar loiyóre, hontú Usama bin Laden loiyóre giyói, iín bout lamba mosala. Afganistanor mazé yó de añárar dhikká zendilla guruf guruf ektelaf asé, eçé iín naccíl. Usama bin Ladene zaiyóre forottún zaiyóre milai dil tarár bútore ektelaf iín dur goijjíl. Inte zaiyóre Mulla Muhammad Umar loiyóre kúb ekkán bála taallukat óil. Tóile bála taallukat óil de intin, sirif taallukat óiye de yíanolla no. Mulla Muhammad Umaror mezaj óilde Islamic minded, Islame zennán ói hoó ennán ói, no ói hoó de yían no. Te Amerikar hátor mazé tuli dibolla zeéñtte hoiyé, Mulla Muhammad Umar ekkán hotá hoiyé de, "إن أسامة بن لادن رجل محترم ولا يمكننا أن نبيع ضيفنا أو نسلمه للأعداء ولو أعطونا ذهب الدنيا كله ولو طلبوا منا بدله كلبا عربيا فلن نسلمه أبدا إلى أيدي أعدائنا." Yíanor maána óilde, Usama bin Ladenore to don duror hotá, íba ekzon muhtaram, izzot wala manúic. Ei añára, añárar giya ókkolore, zuyuf ókkolore, gorba ókkolore añára besi félai no fari. Kafer ókkolor hátor mazé, añárar ducmon ókkolor hátor mazé honódin gosái dit no fari. Zodi ítara añárare duniyai borabor, duniyar edin cúna cáñdi zodi añárare diyé de óile udda. Mane tuáñra zodi añárare cúna cáñdi, duniyai furaiyóre cúna cáñdi do de óile udda, añárar gorbare añára honódin kafer ókkolor, ducmon ókkolor hátor mazé gosái di no fariyum. "ولو طلبوا منا بدله كلبا عربيا." Zodiyo íba to duror hotá, íba ze ekzon muhtaram, izzot wala uggwá manúic. Íbar bodolar mazé zodi uggwá Arobor kuñur zodi kúijjo de óile tuáñra kafer ókkole, añára Arobor kuñur foijjonto tuáñrar hátor mazé gosái no diyum. "فلن نسلمه أبدا إلى أيدي أعدائنا." Añára honótte, añárar ducmon ókkolor hátor mazé añára honótte gosái no diyum. Yián óilde Molla Muhammad Umaror hotá. Zehetu uggwá musolman fura Afgan dóngco gorí félaibo hoilde, tui zodi Usama bin Ladenore tuáñra añár hátor mazé gosái no do de óile, añí fura Afganore zalai di félaiyum. En hoilde. Usama giya hoiyé de, Molla Muhammad Umar uggwá Kuran ayat yad goríyore hoil, tui ekkán wada diyós né, Amerikaye hoódde, tui zodi añár hotá no manós de óile Afgan dóngco gorí félaiyum. Allaye hoódde, "ومن يتوكل على الله فهو حسبه." Arekkán ayator mazé hoódde, "ومن يتوكل على الله يجعل له مخرجا." Ze niki Allar uore borosa gore, íba Ítalla bóli hoóre Allah kafi. Arek ayator mazé hoódde, "ومن يتوكل على الله يجعل له مخرجا." Ze Allar uore bóroca raké, ítalla bóli Allah neelibór rasta gorí de. Allar wada hákikot boinné 20 bosór fore Duha giyar mazé, Kataror mazé Duha cuktir maddome zibá niki giya goijjíl, kuñuror dhíkka goríyore Amerikattún boibólla mojbur ówa foijjé 2023 or mazé. Allar wada hákikot boinné. Ó báiyain, Allah óilde dhoronor beci mustahek. Tuáñra Kuranor mazé asé dé, "ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم." Tuáñrar loiyóre Yohúdi Nasara iín etukkún foijjonto razi no óibo, zetukkún foijjonto tuáñra ítarar dinor etteba no goró. Tuáñra zeto sono mono goríba goró, e kafer mucríkin e wagaira wagaira iín, iín beggún óilde ek. Din forok óileyo, bo etebare Allah no manoinna hísafe beggún ek. Tuñí zeto sono ítarare razi goríbolla soó, Allar dinor baire zaiyóre sono mono goríbolla soó, tuáñre honódin dei no faribó ítara. Ótolla hákikotor mani lo, teslim goró na, lo. Hozorot Umaror ekkán koul hoódde, "نحن قوم أعزنا الله بالإسلام." Añára uggúa endilla koum, ze koumore Allah taala Islam loiyóre izzot diyé. Te tuñí zodi Islam sára izzot tuaito soó óile, hámaka beizzoti ówa foribó tuáñttú. Tóile ó báiyain, zará céri farar mazé ham yián goijjó, Allar hañsé touba goró. Yárfor zaiyóre zodi ói táikke dé óile, touba gorí baade Allar hañsé jonnot faile faiyó. Yárfore zaiyóre mujahidin ókkolottún zoruri de ki, kafer loi no, agottú ítarare tuwa. Céri fara iínor, manúic iínore tuwa. Ibrotnak ítarar giya goró. Ar zindigir mazé 1994 ebbar goijjé gaddari yián, eki gaddari. Aijja aiyóre abar 2025 or mazé arekbar goijjé gaddari. Yián aijja zodi yiánor faisala zodi añára no gorídde óile, yiánor cásti zodi añára no didde óile, aiyédde wokto iínor mazé añárar mujahid báiyain ókkolore, añárar musolman mujahid báiyain kówa fore, sadaron ek musolmanor uore kaferor hátor mazé tuli diya no zaibo. Abar gaddari goríbar hók giyan, himmot yián goríbo. En cásti gora foribó, ze cástir zoriya arekbar goríte 70 bar bafe. Tóile añár hotá iín óilde, e koum, e zati, iínore basaibálla bóliyore ze tor torika añárattú ektiyar gorón sa, iínor uore añí hotá hoibólla saidé. Añár hotár mazé hoito ekkána gorí beci sókti fa zait fare. Walakin Islam yián zur gorí no fole, walakin Islam folibálla protection diya foredde ki loiyóre, hátiyar wagaira loiyóre. Islam ahlak bola zure honikka musolman no bana. Aijjó foijjonto Saudi Arabor mazé kafer tái giyé goi. Saito buli beggín banai fele faitto. Bondukor tole aniyóre. Há, Islam zeéñtte foilaibolla giyé, cóitanor cóitanittú basibálla bonduk estemal gora foijjé. Tóile tuáñttú zodi Arkanor zomin yiánor mazé Islam abar funor, abar zodi protiষ্ঠা goitté mone hoódde óile, kayem goitté mone hoódde óile, yar hílaf ze Kuran edde hádisor baire zaiyóre tuñí kessú gorí no faribá. Añí abaró hoir, añí diyan topikor bori, añára zeikká zaiyum zai, ektelaf zeén óibo, nozoriyati ektelaf tákibo. Iín loiyóre matá betá gorar kessú nái, kintu añárattú faisal bana foribó de Kuran edde hádisore. Tuñí yar baire zodi añárar somazor mazé kessú ainto soóde óile, lend ói za foribó tuáñttún. Hotá iín mone raikkó. Arkanor musolman ókkol Islamore muhabbot gore de manúic. Íba mastor ók, íba awam ók, íba alem ók. Tuñí Islamor baire aiyóre zodi musolman somazor mazé kessú goittó soóde óile, ar zonor ideology añárar matár uore ani dibolla soóde óile, yián golot. Yar agor tarikor mazé oinno oinno koumor bútottún soó, ítarar giya hondilla óiye, natija hondilla óiye, baire aiyé soó. Tuáñrattún eilla dá foribó, decor mazé táibar honó mejal no tákibo. Yar fore zaiyóre mujahid ókkolore endilla ar honótte gorí no fare fán. Yiánor cásti hámaka on zoruri. Mustakbalor mazé endilla honó mujahid báiyaindóre tuli di no fare fán. Moulana Siddik Cáfor dhikka areggúa cóhid ówa no fare fán. Yar fore zaiyóre giyar dhikka areggúa cóhid, Yasin falla, Háfez Yasinor dhikka aró báiyain cóhid ówa no fare fán. Endilla gair koumor hátor mazé tuli di no fare fán. Añár hotáre añí eddúr mazé céc goríbolla sair. Hé, aró bout topic loiyóre hotá hoón zoruri. Incáallah, edde mustakbalor mazé incáallah abar hoiyum. Hotáre añí eddúr céc gorír. Ó báiyain, añára zeikká zaiyum zai, ze decót tákiyum tákiyum, fottí ekzonor dil ówa foribó de nizor decór ítara. Kiyólla? Añára zará bidecór mazé táko, ítara hoói faro. Honíkkare honíkka dam node. Tuáñr dec sára. Maincór fuain fulic boner. E decór, ze decór mazé giyé decór, ítarar fuain cén armi boner, ítarar fuain cén boro boro mastor boner, daktor boner, giya boner. Añárar fuain ki boner de? Añárattún zodi dec táito, añára fuain endilla boni faitto. Tuáñr fuaindor mustakbal tuñí banaibólla, aiyér de nosól thík goríbolla, añárar dhikká hotá moto bana foribólla, tuñí tuáñr zagattún tuáñr zimmadari adai goró. Koum loi, koumolla kessú gorí nofaillé gaddari nogoijjó. Ar gaddari nize nogoillé atarafot goródde dekédde óile ítararé beggún miliyóre rukó. Koumor gaddari yián beci óigiyé goi, e koum ibár hurriya azadir thaim. Aiyédde fuain ín óilde rokte rokte fottí, louwe louwe tarattú azadir hón baad, azadir hón baad de fuain. Taráre tuñí thékai rakíto sailé nofaribá. E fuain ínor jazba, e fuain ínor himmot, agor fuaindor himmotor dhikká no. Ótolla e koumor mafator mazé bidecót tákile, bidecór mazé tákiyóre hodin gorá forede ham asé. Tuñí hamot ínte percentage decólla tuñí dhukó. Ijtimai kuwot bano. Zedún asé tuáñr atarafot mazé beggún milaiyóre uggúa koumor mafator mazé hóros goríbolla tuáñr hamanittú tuñí diyóre. Endilla ekkán dil zura. Endilla ekkán dil zura. Oinno koum engori engori manúic boinné de. Hái faribá, loi faribá, beci thaim asé. Tui decót zai háiyo. Decót zaiyóre aiyaci goijjó. Agottú azadi mukaddam. Baadottú beggín goijjó. Arkan hámicálla zinda tákuk. Añárar Rohingya koum zinda tákuk. Allah taala añárar behtor natija banouk, behtor natija lla buliyóre añí dua gorír, onorá yó dua goríba, e koumor mustakbal cúndor óibolla, añárar fuaindor kurbani, añárar mujahid báiyaindor kurbani ki no óibolla, borbad no óibolla. Allah taala ye giyói de goltittún sobok hásil goríbolla beggúnore.